Songenang hupa botohon hamin akin, pasahaton nami dope barita sian Simalungun. Sahalak parbarita namar Gor Marasalem Harahap, pangesi ni Desa Karanganyer, Kecamatan Gunung Maligas, Kabupaten Simalungun, marujungolu ala disura di Bodil Halak. Di hari Sabtu tanggal 10 sia bulan Onom, topet di Haroron ni Panakko. Di borong ini tarbereng ni halak doi bana marsap mudar di bagas motorna jala di surado di Bodil Halak sima jojak nasia birang. Sangado di bona torop ibana rumah sakit Vita Insani di Syatar alai dang sanga diurupi parubat jala los marujungolu nasida hati hai. Polisi Sian Polres Simalungun na diurupi petugas Sian Polda Sumut Roma dulu jala mama reso inganan HP akan di persoalan ni nasopola apala dausia jabuni nasida. Piga-piga masyarakat nama boto nama saitong do disukuni polisi suang songoni doho ripenang iana koni nasida. Sampai saat ini petugas kami masih melakukan pendalaman baik terhadap saksi-saksi, alat bukti termasuk korban. Jadi korban sudah kami kirim, kami bawa ke Rumah Sakit Bayangkara Medan, sehingga pada kesempatan itu juga didampingi oleh keluarga daripada korban. Hahani nasida Amang Hasanuddin Harahap na ditopok Toba TV di Rumah Sakit Jasamen Saragi, mangido polisi asa humato manakup manang na ise nama muno angginai. Ya, harus segera diusut dengan sejelas-jelasnya agar Polda, Polsek apa semua harus polisi segera mengungkap ini ya. Di borong ini dibawa polisi do bakeni nasida Rumah Sakit Bayangkara di Medan laho mama reso manang atik alania do marujungolu nasida. Sian Simalungun Toba TV mabaritahon.